God? Sige. Open muna. Right. Let's have the special number before the preaching of God's Word. Amen. Okay. Magandang gabi muli mga kapatid. Ngayong gabi ang ating tatalakayin ay usapang kalakasan. Pag-uusapan natin tungkol sa kalakasan. Papaano na pagtatagumpayan ng mga believers ang kanilang mga challenges sa buhay? Ano ang gagawin ko tuwing nanghihina ako? Kailangan ko ng kalakasan galing sa Diyos araw-araw. Totoo yan. At anong klaseng kalakasan ito? Last Wednesday night, I shared to you 2 points, the kind of strength that we need every day. Una is God's favor and intervention. God's favor and intervention. Secondly, is God's enabling power. So you can review last Wednesday night yung ating topic tungkol sa thorn in the flesh ni Apostol Pablo. Tonight, we will look at Philippians 4:13. Open your Bibles with me. Philippians chapter number 4. At ako'y magsisimulang magbasa. Manipod dito'y verse number 10, aging ganati verse number 13. Philippians chapter 4, the Bible says, "But I rejoice in the Lord greatly, that now at the last your care of me hath flourished again, wherein ye were also careful, but ye lacked opportunity. Not that I speak in respect of want, for I have learned in whatsoever state I am, therewith to be content. I know both how to be abased, and I know how to abound. Everywhere and in all things, I am instructed both to be full and to be hungry, both to abound and to suffer need. I can do all things through Christ, which strengtheneth me." Shall we all read together? Verse 13, everybody go. I can do through Christ, which strengtheneth me. My topic tonight is entitled, "Is Strength to be Content." Is strength to be content. Ti kasapulan tayo nga bileg when no strength,
is not only God's favor and intervention, but also the strength to be content. We will highlight the importance of contentment, but we will also learn that contentment comes from the Lord. Ti contentment, kakabsat, ket bileg nga gapo kini Apo Dios. Let's go to the Lord in prayer. Lord, thank you both for trials and for triumphs. Thank you that in those two situations of life, you are faithful, you are gracious, ket adda ti presensyam, nga makikakaadda kada kami, Apo Diyos. Ti kinano mo, ti adipen mo, ket ilingad mo, Apo Diyos, iti likudam, tapnon sika iti makita, kada iti nga mensahe itang arabii. Agawid kam kuma, Apo Diyos, nga dadanganas asideg iti riknamiken ka. Gapo kadaytoy ngayon kami maamuan, ken pakalawlawagan itang arabii. Lord, we need your favor and intervention. Uray pa'y kadaytoy live stream. Lord, we have one of the best wonderful gadgets. But without your blessing, haan nga maidanon dayti nga mensahe, kadigiti kakabsat nga da iti sangwanan iti live stream ita. So Lord God, I pray that both us nga da iti uneg, ken kadigiti agbuybuya iti uneg ti pagtaengan, nga nakipaset kada iti apo nga serbisyo. Sa pasap ket pada kam kumaapo Dios nga mablesan kada iti preaching. In Jesus' name we pray. Amen. Malaksid iti John 3:16, Genesis 1:1, ken John 11:35, mairaman ti Romans 8:28, dayti Philippians 4:13, ti maysa nga most quoted, well-known, and well-memorized ng karamihan. Am I right? No adda agpa-memory verse, awan amom nga adu nga verses ti Bible, ngem amok nga maysa kadigitoy 5 nga binanggit ko, amom nga ikabesa. Adda digiti Kristiyano nga og memory verse, John 3:16 na kanayon. Wano Genesis 1:1. No idi nagtipagtaengan, no verse no meal, no mabisbisin, John 11:35. No adu digiti problema ken parikot, Romans 8:28. No umay di pa nagkapoy, Philippians 4:13. Ni Evander Holyfield, maysa nga nalatak nga boksingero, ket idi nga lumaban kini Mike Tyson, insuot na kakabsat, iti adda nga naisurat, iti Philippians 4:13. I can do all things. Ni Steph Curry, kaday jay sapatos ti Under Armour nga Curry 1, ket naimprenta ijay, dayti Philippians 4:13. DJ na isurat, I can do all things. We all know in memory what the verse is. But do we know in heart what it means? Ano nga tati agpaiso ken pudno nga explanation dito nga verse? Mabalinte ka di nga i-quote nga no umuli ka kumatinyog, kayak dito ibabanti apo nga mangpapig sa kanyak. Can we use that verse for those kind of instances? While it is true nga ti apo kakabsat iti paggapuan iti amin na pigsa, but it would be unfair no usarantay dayto nga verse kadigiti amin na banag ngem hantay ammo nga inusar kadayjay usto nga dapat nakaaramatan na. Kasla ko matakot silyo, mabalin mo nga pagpisit iti bawang, laya, ngem anyan kakabsat, no isulang ti pangus-usaram di kutsilyo. Mabalin nga usaran, nga pagtaltal ti bawang, ken laya. Ngem ti talaga nga pakausaran na, pag-slice, pag-iwa. So ti Philippians 4:13, agpaiso nga the essence na, ti apo ti paggapuan ti amin na bileg kired ken pigsa, ngem anyan kakabsat nga nagsayang no hantay nga naamuan
DJ usto nga dapat nga pakaaramatan ti Philippians 4:13. That is my project tonight. So i-share ko kada kayo kakabsat, manipod iti sa utiapo, no anya kasano ananga konteksto, tinangaramatan ni Apostol Pablo ti Philippians 4:13, tapnon ijay nga aramatan tayo met, no dumteng digito nga paspasamak iti panagbiag. So kaya't kuman lang kitan tayo kakabsat, ket adda iti upat nga puntos nga inak is-share kada tayo itang arabi nga iso tinakaaramatan iti Philippians 4:13, when I can do all things through Christ which is strengtheneth me. The book of Philippians is a wonderful book of 4 chapters, written by one of the greatest apostles of old. If you read the book in its entirety, makitam kakabsat nga ti maysa nga tema ni Apostol Pablo ket may panggep iti joy. Panagrag-o wenno panagragsak. In fact, inulit na ket kunana, rejoice in the Lord always, and again I say rejoice. May sabay kakabsat nga tema ti libro ti Philippians, ket may panggep iti right mindset. Usto nga panagpanunot. So, kaday ti topic tayo kakabsat, ti title na is Strength to be Content. Because that Philippians 4:13, I will now say it up front, nga tinakaaramatan na kakabsat, ket may sa nga klase ti bileg nga ited ti Apo, tapno masursuro tayo ti makontento iti uray anya nga pasamak ti panagbiag. Dayjay iti pangitagbatam ti Philippians 4:13. While you can claim God's strength, Apo, ikanak ti pigsang agtest. Apo, ikanak ti pigsang agtrabaho. Apo, ikanak ti pigsang aganak. Kada kayo nga masikog. Apo, ikanak ti pigsang agtagibi. Apo, ikanak ti pigsang agsapol. Ngem ti usto nga pangitagbatam ti Philippians 4:13, ket kadayjay contentment ti panagbiag. I will show to you from the verses. Basaan tayo mampay maminsan. I hope this time, mas ma-appreciate tayo deti pa nang i-explain ko kada tayo. Philippians chapter 4, irugik kakabsat ti verse 10. Ket nagragrag uak unay iti Apo. Ta iti kamaudyanan na ti panunot yo may papan kanya ket rimmayray manen. Ti kinapudno na napnuan kayo. Ngem naawanan kayo ti gundaway. Saan ko asawen no may papan ti pan nakasapol. Tanaadalkon no anyaman ti kasasaad ko. Di jayak to amapnek. Amok ti panagsagaba ti kinanumo, ket amok ti panaglakam iti namay. Iti tunggal diso, ken iti iso amin a kasasaad, naadal ko ti palimed, ti panakapnek, ken ti panagsagaba iti bisin. Kastamet ti panaglapusanan, ken ti kinakiran. Mabalinak dagiti amin abanbanag, kayat nga sawen, kayak ti mapnek iti uray anya nga pasamak ti panagbiag. Bagapo ken Kristo ama mapigsa kanya. Dayjay kakabsat, ti pangitagbatan tayo, pangaramatan tayo ti Philippians 4:13. In my observation in the verses that we read, there are 4 important, sweet truths that I want to share tonight. Number 1, you may want to copy it, but if you cannot follow nga ti speed, kung aming kakabsat kat 100 kilometers per hour, picture nyo, no review nyo to numalpas iti service tayo. But number 1, the verse is telling us, we must be joyful, both in abundance and in shortage. Dayta kakabsat, ti ipakpakita ti Apo kada tayo.
nga masapol nga darag utay latta, tiyempo man ti kinalabon, wenno kinakirang. Tiyempo man ti panaglaplapusanan, wenno panagkaskasapulan. Masursuro tayo ti agbyag nga addaan iti rag-o. Which means that our joy does not rest in what we have, in the same way that our sadness is because in what we do not have. But we learn to live a joyful life, either of the two, abundance and shortage, full and hungry, nabsog when mabisbisin. No daduma kakabsat ti negosyo, napigsa, no daduma nakapoy. Iti kayat ti Apo at the end of the day, no kasanuman ti naging resulta iti negosyom, adapan nakapnek, adapan nagyaman, kanadaragsak tapusom. No daduma agsasaruno ti bendisyon, no daduma agsasaruno ti pagkasapulan, no daduma puro celebration, no daduma puro dandanan. Kayat ti Apo kakabsat, nga masursuro tayo ti agbyag nga daantal na, rag-o, panagyaman ken panakakontento, panakapnek, anyaman iti sumangbay. Hante kumaipato, kakabsat, nga kasla da nagkurangan tayo, gaputa kaslang narigat ti panagbiag. Ti kinarigat ti panagbiag, saan nga mangipasimudag nga kanayon, nga da nagkurangam ti Apo. In the same way nga na labon, hanamat ipasimudag kakabsat, nga faithful tayo nga kang kanayon iti Apo. No, that is not the issue of Philippians 4:13. It is about being joyful both in abundance and in shortage. Paul did not fall back in both situations. Han iso nakakabsat, the word fall back means to retreat. Nagsanod, to withdraw, or to pull back, nagatras. Haan kakabsat. Paul did not question God when he was suffering. Neither did he forget God when he was in abundance. Why? Because his joy was in the Lord Jesus Christ. Ti Apo nga mang pagpapigsaken kuana, ti Apo nga marikna nga mang pagpabilig, nga mang lawlawag, mang isursuro ken kuana, dayjay ti ragsak na kakabsat. Iso nga kuna na, rejoice in the Lord always. And again, I say, rejoice. Iso nga na ibagana deta kakabsat ti Philippians chapter 4. In fact, idi isurat na dayto nga libro at da iso na ti uneg ti pagbaludan. He was bound, but his joy was at liberty. Permi kakabsat iti rag-o iti kaunggan iti puso na. So, that is the first thing tonight. We must be joyful both in abundance and in shortage. So, itang rabi no kitanta itang nagmalem, adamot la ragsakyo ita kakabsat? Ha? Adamot la panagyaman ta puso yo? May naglako ita-iti ikan ni Brother Carlo? Amen? Naibus mo la tilakom, Carlo? Yes! Di kat nakaragragsak, makita ka sana makaturog, uri na bambanog. At agasam, di ragsak na nga naibus. Ngem, at that time nga na maibos, ay maibos amin. Naggasatan. What a blessing. But anyway, there are times nga, no business kat down, no dagduma kat mayat, kakabsat, ti ko na ti Apo, hangka pa apektaran. God wants us to be joyful both in abundance and in shortage. Kat kunam, kasano nga maaramid ko, through Christ which is strengthened me. May kadwa kakabsat nga observation kadaytoy ngayon tayo nabasa nga passage. Number 2 is this. Paul learned the secret and how to live joyfully in both situations. Naadal na. I have learned. I know. I can do. Naadal na ti sikreto, ti palimed. No kasano nga narag-o, naragsak, kadadalata, rag-uti puso na, uray anya, ti kasasaad, wano estado nga ayan na, iti panagbiag. Kat ana dayto nga palimod, kakabsat nga naadal na, contentment.
Adamod lapan nakapnet tayo kakabsat. Kunana nga rod ka, ti tao, uray ka no jay, ti tao kakabsat nga, dapan nakapnet na, hantupulos nga napanglaw. Ngam ti tao nga awang panakapnet na, hantupulos na baknang. Tauray adot kwartana, abundansya, nohan na mapnek, kurang tulat taging kuana. Ngem uray na numo, kas bilang ti panagbiag na, ngem no amuna, daytoy nga panakapnek kakabsat, ket kasla nabaknang. Adaragsak na kakabsat. Isu nga kadeto'y pandemic, kadeto'y lockdown, adu kadatayo tinagsagaba, economically, financially, ngem dayto'y nga message ti ibagatiya po kadatayo, kakabsat, let us learn the secret of a joyful life, and that is contentment. Panakapnek. Kunana, but I rejoice in the Lord greatly. Adalang kayat ko nga i-explain dito kakabsat. Kaputa, iso nakat may isang apostol, adipen ti apo, kat kasarsarita na, dagiti brethren kan members iti church ti Philippi, kat nagyaman iso na, kat kunana, permit ragsak ko iti apo, taitata, malagipdak, kunana, that now, at the last, your care of me hath flourished again. Nga amok nga permi kakabsat ko na iti pa nang ipateg yu kanyak ngem awanan kailang ngamin ti gundaway. Kayat yu ti agipadala kasi DJ mo na nga panagisen dati tulong ka 10 years ago. So within the span of 10 years, kayat dapay ti agipadala kakabsat ngem awan lat gundaway da. Ket ko na listen, not that I speak in respect of one. Kahit na nga sa wen, dayto nga panang bigbig ko, iti puso yo nga tumulong kanya, kat ibagbagak, haan nga gaputa idardarirag ko nga daka sa pulak. Haan nga tumulong kay kanyak, gaputa maasyang kay kanyak, no. Handak nga kaasyan. Naragsakak ti panagbiag ko kunana. O nagpaiso, ay kaasyam nga ruta tao nga naragsak. Di ba? Kat mayat ka kabsat, naragsak kunana. Not that I speak in respect of one. Hangko nga, ibagbaga nga, naragsakak, oh praise God man kakabsat na nalagipdak kat, adu nga minti ka sa pulak. No, kuna ni Paul. Hangko ibagbaga kada kayo nga naragsakak, nga nalagipdak, yan tangay ta adot pagkasapulak. No, I don't have any intention nga mangidarirag ti pagkasapulak ko nana. Nagpaidumaya kakabsat. Paul rejoiced that once again their care for him was revived. Kat dayti nga ragsak, nga daken kuana nga panakaam mo, nga daytay malagipda, nga padalhan isuna kakabsat, ket haan nga gaputag kasapulan isuna, ken adda digiti tartari gagayan namet iti panagbiag. Maalayo DJ punto? Isu nga kunana ti verse 17, not because I desire a gift, but I desire fruit that may abound to your account. Kastoy ti kayat na nga sa wen. What he was saying is this, no may papan ka deto'y ragsak ko nga makaammo nga nalagipdak, kan no may papan ka digito'y regregalo kan sagsagot nga intedyo, ti ipakpakitak, haan nga gaputa, adot ka sa pulak kan tartari gagayat. Ti ragsak ko kakabsat nga makaammo nga nalagipdak, kat gaputa makitak nga babaan ti generosity yo, adadda nga ibles na kay ti Apo. Hanga tiragsak ko kat dete, adda maawat kong aggapo kada kayo kakabsat. Hanga di jay, hang ko idardarirag ti problema, gat kasi kunana, uri anat nagpaspasarak kat adaragsak ko. So no may panggap dito, hanga idardarirag ko ti problema, ti parikot, ti pagkasapulak. No, that's what he was saying. What he was saying is, tiragsak ko, nga naamwak, nga malagipdak nga padalhan, kat gapoy ti dayta, adadda nga blesan na kay ti Apo. Dayta ti pakaragsakak, hanga gapo, tamamit tay needs ko kunana. O, naawatan yon? So, kada ito'y nangaimbaga nga, I can do all things. Kakabsat, hanyo nga problema, hangkay nga dete, maasyan kanya, kalakadjay ti kayat ng asawan. Handak nga ikan, gaputa maasyan na, mangted kayo, tapno adadda nga blesan na kay ti Apo. That's what he was saying. Not because I desire a gift. Hanga gaputa tarigagayak ti sagot. Not that I speak in respect of one. Hang kung nga ibagbaga dayto, nga idardarirag, dagiti tartarigagayak ken
pagkasapulat. I am speaking of my joy in seeing that your lives will abound and increase because of your generosity. Ala, oray, basahin nyo kakabsat katkas jay titurong dati bagbaga ni Apostol Pablo. What he is saying is, my joy does not depend on your gifts, although it is true that I have needs and desires. But my joy is to see you abound because of your generosity. Kahit na nga sa wen, hang nga siyak tinagasat nga umawat, da kayo tinagasat. So sino ti dapat nga pakaragsakat? Siyak nga imawat, haan, ti pakaragsakat, da kayo nga nang ted. Haang nga di iyaawat ko, digiti into Diyo. For it is more blessed to give than to receive. Takuna na, no may panggap ti pagkasapulan, ay kakabsat, nasursurok itinaragsak nga panagbiag. Abundansya kan panagkirang, aglaplapusanan ken ang panagkas kasapulan, nasursurok ti palimid, kakabsat ko na nasursurok ti mapnek. Ket daytoy, mabalinak ti amin. So ano may panggap ti kasapulat, awang parikot, ti pakaragsakak ita, ti apo blesan na kayo, gaputa da kayo ket ng ted. I know both how to be abased and I know how to abound. Everywhere and in all things I am instructed both to be full and to be hungry, both to abound and to suffer need. Brethren, listen. In everything in life, let us learn to be content. So nga nagmayat, iso nga mong kakabsat, hanuna nga ag-expectar ni Apostle Paul. Amuyo ti adu nga pakapapaayan tayo no daduma, na nga to unay ti expectations tayo. Itipada tayo nga tao. Ni Paul hanuna nga ag-expect kakabsat, numampay, tiragsak na kat masursuro dati generosity. Ta ijay nga adadda nga i-bless ti Apo isuda. Why? Because ti amin nga sitwasyon ti biyag na nasursuro na ti sekreto, ti panagbalin nga naragsak, ti ijay pan nakapnek. And all of God's people say, when we don't have what we like, we must learn to like what we have. Alay, magkatayo man amin kakabsat. Ready, go. When we don't have what we like, we must learn to like what we have. Amuyo ti may sa kakabsat nga pakairitaan ti naganak, ti pandangan, no digiti anak ket agsapol ti awan ko na ayo kakabsat adamot si daan, amen? Agsapol ti awan. Oh, kasla ko impasango mon ti chapsuy, crispy pata, longganisa, kat kunana, tay kumatinaw lang ang manok, kunana pelang kakabsaat. Hapo! Aya? Aglalalo no, di effort mo nga naglutluto kakabsat nga nasinsinit ka, di effort mo nga napanakitsensenda, amen? Di effort mo nga nagibad budget, ayat mula, nga sumangot ti pamilyam ka, daragsak da nga, wow! Only to find out na kami suot amin kat kunana, tay kumatinaw lang ang manok, kunana pelang. Agsapol ti awan, listen, when you do not have what you like, learn to like what you have. Deta ti may sa kakabsat nga definition ti contentment. So at the end of the day, ala kakabsat no anyaman ti naging resulta digiti nagbannugan nyo, ambok ado kada kayo napan nagubra, napan nagsapol, nadumapay nga naturturong, ket itang arabi maturog tay kumangahan nga grek-reklamo ti puso tay ti Apo. No di katagyaman tayo ti Apo. Tahan man nga, aduhan man nga kasti dating ang DJ presensya ti Apo nga, you know, the presence of God is enough. Amen. So ako na I can do all things through Christ, which strengtheneth me. May katlo kakabsat, nga observation tayo kadeti Philippians chapter 4 verse 10. May katlo, Paul testified that Christ enabled him to exercise contentment. In paduyak-yak na iti Philippians 4:13, nga ti Apo tinangted ken kuana iti kababalin tapnon ti kastaket kaya nakakabsat iti mapnek kasi amoyo nariga ta masursurot pan nakapnaga. Ala, nalaka ka di kakabsat. Amen. Asla ko mata anak, igatangam ka, siyempre, tilang kaya, kwartam kumakat kwa. Digite, ala,
hanak na tagi, mention ti Branson, ay kakabsat. Pang 200 pesos lang, di kaya, di sapatos nga gatangam. Kati ko na nakat, kayat ko, di Jordan ko na nalata kakabsat, ipapilit ka. So, siyempre, di ubing, nagrigat, kita nyo kabsat ti attitude, nature nga min ti tao ti, talaga nga hanamap nag, talaga kakabsat. Kat daytoy ti mangted ti adu nga pakasaktan later on ti panagbiag tayo kasi awam pa nakapnag tayo. Kat ni Pablo nakaragragsak awam pulos, uriyan na napaspasama ka, awan, hana miserable trick na nagakabsat, amen. Uray nagmulagat lang nga inapoy ti sidana kat hana miserable pa nagrik na. Uray nga ta daldalan natat nagturugan na hana miserable trick na. At dati kita'y tao kakabsat nga noong kwartahan na kat permi nga miserable pa nagriktanan kakabsat, amen. Aglagaw, ada kami pa naglagaw, ngim isunahaan. Hana narik na nga miserable. Kala ko dito yung pandemic. Sapit ta dati nga Kristiyano, saan tayo nga marikrik na nga miserable tayo kakabsat. Hantay makarwara ka na yun, hana makarwar, di kita do mga anak, hanyo ko mga marik na nga miserable. Mapnek ka. Learn. Kat kunana, ti apo tinang pabileg kanya. So nga dahito iti strength. Nga masa blessed is the man who is content with life. And the only way we can be content is through Christ, which strengtheneth me. Sapay la kuma, tanatadem, dahito nga mensahe kakabsat, kat malaglagip tayo tulat tangakan kanayon ti unos ti panagbiag tayo. Kada rabi nga maturog tayo, malagip tayo tulat ta kuma, dahito nga preaching nga nangagan tayo. Ngano dadigiti blessing, uno parikot nga sumangbay, malagip tayo to kuma, palagip ti apo, dahito nga mensahe nga nangagan tayo kakabsan. Kat nagsayat nga, so uray, digiti anak tayo, ubing dapay kat isuro tayo ti pa nakakontento. Amen? May kapat, maudi nga last. Amen. Fourth, observation. The Lord does not always provide abundance. He also provides strength to be content in sufferings. Saan laeng kakabsat nga kinalabon ti mabalintay nga dawaten kana po Diyos. No diket dawaten tay kenkwa na ti tibker nga agsagaba iti kinakuran. No naawanan kat trabaho adda kumalaktaking katragsanga daytoy na ikat katrabaho ket miserable trick nam. Natural. Tao tay pelang. Ngem no malagip munto ni Apostol Pablo, apo isuro na. Tulungan na kasano nga mariknak dirik na ni Apostol Pablo. Amen ba mga kapatid? O kasla ko makadigiti kakabsat tayo nga agtaltalon. Tito, ni Brother Jacobo, ni Tito Manning. At the time nga mayat ti presyo aya dito. Kat no naitsambam nga kunada, quote unquote, agat nagaragragsak ka. Kasano nga rudo no ibagada nga 10 pesos ti sanga kilo kakabsat. Tasili. Nagulas, 10 pesos sanga kilo. So, adalat na pa nakaupay ata, siyempre, tao tayo pelang. Panunutom tinagastos mo. Inutang mo di jay. Kat nga rod, para ti pamilya mo, kat, apo, talaga, not humanly speaking, you will feel miserable. Iso nga rod nga dapat talaga, masurusurom, deti palimod ni Pablo. Apo, kunam, I cannot change the situation. And if I cannot change the situation, I must change my attitude. Kastoy lang arudan tinapasama, kastoy pa'y ti attitude ko. Apo, kudas na. Agtupak ti langit kakabsat. Hello? So if you cannot change the situation, just change your attitude. And the attitude that you need to learn in those moments is contentment. What a blessing! I will close with Hebrews 13:5. Let your conversation be without covetousness. Antay nga agag-agom. And be content with such things as you have learned to like what you have. Amen? Oo, no anyat adaking ka itataga, agyaman ka. Baka ito no sumaro nung aldaw kat nabimpintas to di itati apo nga blessing. Apa ikakabsat? Dahito iti sikreto, I will never leave thee.
at dangaminti apo nga mang tulong kada tayo. Makakaraos tayo dyan. Tulungan na tayo ti apo kakabsat. God wants us to be joyful and thankful every day. At the end of the day, thank God for everything. Agyamang ka ti inted na, kadagyamang ka urehan na inted, jay dinawat kan in-expect mo. Katulungan nak-apo ko nam. We are not only joyful and thankful, pag malakas ang kita, Carlo. Pero kahit konti kita, kung na natin Chinese, konti kita, thankful pa rin tayo. What is the secret? Contentment. Kat daytoy kakabsat, han nga nalaka kasi masursurom, babaan ti pa nakipagpagnam iti apo. Okay? Di jengor nga nagpating ti lesson tayo kakabsat. Strength to be content. Madaydayaw iti apo. Alright? So, again, tuno Sunday kakabsat, handay liplipatan, mga kapatid. Kat umay tayo ito, no, dadaman members ti families tayo nga na makaumay, kat no mabalbalin, at least datayo nga ama, makaumay tayo kuma. Adan to ngamin special nga part, nga dawatag to nga amin nga ama, pakairamanan to, di kita'y ama nga buybuya ti pasukin, kanda dumapay, nga tumakder tayo ikararagan na tayo ni Pastor John. Siyempre, kas ama, representar tayo ti pamilya tayo, ayaw kakabsat. So, ikararagan na tayo ni Pastor John. Tapno, nakirkirid tayo pa nga mangitultuloy, dagiti na irugi, iti trabaho, iti apo. Okay? So, intay nga rod kakabsat, iti panang ti offerings, amen? Naragsakay nga ag-offeringan, amen? Okay? So, kantaan tayo kakabsat, day by day, maminsan pa kantaan tayo ulit, day by day. Ready? Day by day. Strength I find to meet my piety. Trusting my Father's wise wisdom. I don't want for glory or for fear. Amen. He whose heart is highly honored. Second verse. Every day the Lord himself is singing. In his hand shall mercy for his heart. Amen. Oh my dear, he faithful there and saving. In his hand is counselor. Amen. The protection of his darling last verse now, amen. Help me in every tribulation, so to God thy promises, O Lord, that I lose not faith with consolation, over me with thy holy. Help now, help me, Lord, when cold and trouble meeting, ere to take us from our Father's hand, one by one, that makes the moments fleeting, till I reach the promised land. Amen. May we request Pastor John to lead us in prayer, offering at closing prayer na rin. May mic tayo. Mic. Awan? Okay. Antayin natin. Praise God. Were you blessed tonight? Amen? Naragsak tayo mo lang agawid. Amen? What a blessing.
Yan. Okay. Pray tayo, kabsat. Oh dear Lord, what a blessing that we have heard the message tonight, the strength of contentment. Agpaiso nga do dagiti kasapulan mi Apo, ngem ti panakakontento iti panagbiag, isut nang nangruna nga kasapulan mi itatta. Yes, amen. Tadaman basit wenno adu Apo, no managyaman kami adaragsak ti kaunggan dagiti puspuso mi. Amen. Isumot na ako na ni Apostol Pablo, I can do all things through Christ which strengtheneth me. Amen. Papigsaam ka dagiti pamati mi Apo, Yes. tanuman at dagiti sagabaan mi, wenno dagiti anyaman nga kasasaad mi tatta, sikalat ta Apo ti mangted ti rag-o ti kaunggan ti puso mi. Amen. Yaman kam ti adipen mo, panangiburay na iti saom, agawid kam kumanganap nuan iti ragsak, tadapelang salon at kenbiyak ngayon papulod mo kada kami. Anyaman dagiti kasapulan mi Apo, no si kakararag kami, amok nga denggam kat sabtemto Yes. iti nakaskas daw nga wagas ti masangwanan ngal daw. Sa laknibam sagtunggal maysa, bendisyon am Apo diti panggap ti church anniversary mi tuno Domingo. Yes, Lord. Kat tulungam sagtunggal maysa kada kami nga si kakararag ti balleigi nga itdem ti inaldaw. Buena po. Sa laknibam tunggal pamilya, amma ken inna ti pagtengan, ket nuwan pay hangkam pay makumay amin iti church, agragsak kami Apo ta makipagkaysakam natta. Amen. Bless mo dagiti adda ti pagtengan nga agbuybuya. Ken dagiti adda di abroad, kadagiti comments da Apo, ken ti panakabendisyon damet kadagiti gimgimong mi. Yes, Lord. Bendisyonam dito yung offering, ken tights mi tatarabi, sikat mang tarabay, mang salaknib ti panagawid mi Apo, ket ikan nakam total na ken inana, iti rabi itapno ti kasta, nang runa dagiti kakabsat nga makarik na ti bannog, ket makainanada ket napigsadan tuwan ng tunubigan. Amen. We give you all the honor and the glory, and all of us keep us safe in the hollow of your hand, in Jesus' name. Amen. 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 You may be seated. God bless you as you give. One more time. Everybody sing together. Teach me, Lord, to pray. God bless you all. Madaydayo ti Apo kakabsat. Alagat kaway-kaway muna tayo. Sakbay ti panang facilitate ko ti exit tayo kakabsat. Aya, sige. Look around, look around, look around.